Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam, selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan drama rumah tangga yang dipinta oleh keluarga besar Bapak Saibul Hajat, meminta cerita yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Si Arjun sebutannya. Preman simpang 4 nih orangnya. Gede ambek si Arjun. Kenapa gede ambek? Kenapa lu gua bilang gede ambek lu ketawa lu? Ngapain lu ngeliatin gua? Latat lotot emang gua pacar lu. Dipelototin gua gampar pindah agama lu. Kawan kita dok. Kantongin bagi dua tuh. Pak Haji Ali, baru keluar bagi dua lu. Kantongin dulu dok. Iya bener. Ucapin terima kasih Jatuh. dari Bapak Haji Ali. Nah, jatuh tuh. Mana lu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Nikmatillah. Kalau ada tambahin lagi lah. Haji Ali tuh baik Iya. orangnya. Pak Haji Lai. Haji Ali, Haji Ali. Ah. Kayak zaman sekarang mah. Yang ngeliatin gua lu tamat. Nih tukang ngomong. Latat lotot ngeliatin gua dari tadi lu. Emang. Lu nggak tahu gua jagoan. Jagoan tuh. Gua jagoan. Tahan dulu, Dok. Bahaya, Dok. Iya. Kalau golok gua keluarin terus, masukin dulu, Dok. Emang. Gua lupa, Dok. Lupa. Golok gua kalau belum gua suruh masuk, gua panggil namanya kagak bakal masuk. Oh, ada namanya ya? Ada namanya golok gua. Siapa tuh? Namanya si Jablay. Jablay, masuk ya. Waduh. Waduh. Pusing, Dok, kalau gua, Dok. Ih, pusing kenapa? Sama calon mertua gua. Waduh. Emang gua calon mertua? Punya gua calon mertua gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Pala lu tukang bakso. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Calon mertua gua dibilang tukang bakso lu. Setiap pulang kondangan dia ngomongin gua terus, Dok. Ya nggak apa-apa. Apa ngomong? Pulang konangan ngomong gua. Emang ngomongnya kayak bagaimana? Ngomongnya mah begini dong. Iya. Yo rasuti. Punya ngomong. Money money money. Money money money. Waduh. Pane sing mendem itu. Apa nih sing mendem? Au, apanya kalian kependem? Botol. Iya, ini Ari. Yang dikatakan si Arjun preman, jago, rampok, begal, udah jadi pekerjaannya. Belum samper pandai kawannya, mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang sesuatu apa. Baik samper pandai kawan. Limbah kamu. Telak. Nggak mau ngomong. Nggak aku. Oh iya kabut. Hebat ngomong. Piting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke sarang tengok rumah tangganya. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Liatin gua. Maceple. Asli dobrok preman pasar. Tidur di pasar. Makan di pasar. Makan di pasar. Cari duit di pasar. Berak. Di rumah PA. Pengen tahu loh. Di pasar kalau nggak disampak sama tomat busuk loh. Tuh orang tua tuh. Pak Pitung. Pitung temannya Bang Jiun. Jiun apa Ji? Oh iya Ji kenal Mpokno. Tuh Bosku. Paranin dok. Paranin. Rezeki. Wah. Waduh. Waduh. Ai. Atau orang dikasih duit si teriaknya lau. Lah emang kita jual ikan. Kagak kales. Kantongin dari bosku kayu besar. Iya, tetangga itu. Rezeki dok. Iya, betul. Ucapin makasih banyak biar barokah, biar sehat, panjang umur. Benar. Alhamdulillah. Kata dia mesen tadi. Nih buat bayar MBK. Iya. Gua ora ngerti dok MBK. Kalau gua ngerti, PLBK ngerti. MBK tuh singkatan dari mabok. MBK Mabok. Mabok bener dok. Kantongin dok ya. Tahu cukup kagak bayar MBK. Ya orang 17.000 sih cukup dari mana? Iya. MBK Senin bakal tahu 240. Kantong mana ya? Susah. Iya. Ibu pada tahu, emang tahu Bu MBK Bu? Ada di kampung saya, di sini mah nggak ada ya Bu ya? Nggak ada. Ada. Ada Bu. Kalau gitu ibu temen bini saya sekolah. Ya dok. Bini gue banyak temennya dok. Di mari rupanya ibu-ibu pada sekolah. Bagus ya. Bagus ya Bu ya. Iya sekolah namanya nggak pinter, PA mah iya. Ya orang bawa buku so kecil. Buku apa itu? Bener dok, gurunya cakep dok, perempuan. Nah. Ya iya, gua kalau nggak takut sama bini gua colek. Iya takut kena pasal dok. Iya, dicatat sama tukang kerobong. Lumayan dok. Iya. Ibu-ibu sini pada kenal sama bini gua. Iya. Iya, temen sekolah, tahu sekolahnya nggak pernah pinter. Iya, gua bilang bini gua PA dok, lagi kecil nggak sekolah. Nah. Buset, udah punya cucu goroyotan di sekolah. Sekolah apa itu? Ah, sekolah pakai berjanji. Berjanji. Ah, sekolah torek. Kayak bagaimana berjanjinya? Berjanji dok. Iya kan? Lah, gua nggak dengerin aja di belakang bini gua gundreng aja sama guru. Tuh Bang Nam Jepri, dulu gundrengnya ditinggal dulu. Iya. Parahin dulu Bang Nam. Nambahin. Udah nambahin buat MBK. Bang Nam Jepri, sama Empu Marsini dari kayu besar kantongin ah. Masih banyak tetap kurangnya dong. Yang namanya bini apapun kemauannya harus diturutin dok. Pas Betul. begitu berjanji gua denger dari belakang. Wah, Iya. bini gua tuh Empu Marsini. Tunda lagi dok, paranin dulu. Paranin dulu dah. Apa? Kenapa? Oh kita katanya ngasih, Bu Marsini cuman mesen ikan beronang. Lain temen dok. Iya, amis emang nggak hilang itu. Amis ya? Amis dok, ikan beronang sekilo 60 dok. Enggak, ini tadi nggak mandi apa kemari? Ya. Mandi, kalau nggak mandi gua mandi sambitin bocah. Itu baunya tuh. Ah, kecium terus. Itu mah perasaan kau saja. Ikan beronang sekilo, duh. Gara-gara beronang nih. Iya, alhamdulillah beronang sekilo 62 kilo 120 ngasih duit 20 nombok 100.000. Atau bagaimana nomor sini? Atau nombok 100.000. Aku tenang aja. Pak Haji Ali, orang bijak dok, yang dari Cengkareng, PKLB bersatu. Iya. Banyak rekan-rekan PKLB. Iya, udah yang namanya sekarang dok, gua jadi preman. Wah, Preman yang namanya di pasar siapa yang nggak kenal? Benar. Maceplek, Mat ceplek. Beken, udah ngegeletak namanya. Aduh. Lah iya, kawan banyak di kampung Rawa Kopi, Rawa Kopi tapi ini. Pondok Kelor, Pondok Kelor, Kampung Kelor. Kampung Kelor, Iya. Bulak Ketel, Bulak. Teko, Teko sama Ketel dia juga ada Ketel aja, Teko. Teko, Iya. yang namanya Mat Ceplek. Nih hari sebelum berangkat ke rumah temennya nih si Bose. Iya, orang menonton duduk. Gua kira kali mau ngasih lagi. Gua kaget-kagetan aja. Dok. Sebelum Mat Ceplek berangkat, saper kawannya si Bose, Dok. Tunggu pandai kawan si Arjun. Mokir pendapat. Gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Nih hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Kakinya panjang aja. Sampai gua di rumah si Ceplek. Le, keluar lu. Kawan lu. Iya. Gua tungguin. Le, sampai gua. Ngapain lari lo? Jangan lari kalau memang jawara. Jangan lompat. Kaki lu putus nanti gua bawa ke rumah sakit. Rumah sakit Tangerang. Apa namanya? Insana Insani. Rumah sakit udah usah ada insani, insana, insani. Lu kira obat turun panas? Gua mau yang penting ada ninya. Halo, Orang bapak itu mau jalan. Jalan sedikit enak nih. Ayah pitung. Mau pulang dia. Pulang cucunya nangis. Oh iya, begitu. Apa lu? Ngerti begitu? Apa katanya? Ngubek kopi dulu. Apa ya lu begini ngerti? Iya, kopi diubek-ubek. Lah kalau mau diubek pahit. Najis gua ngeliat muka lu, kedek gua. Lalu najis-najisin muka gua. Emang muka gua dodol pempek. Masih sewot gua sama lu. Sewot ngapa lu? Apa gua beli ikan dibagi sedikit doang lu. Ayo. Sama temen bagi yang banyak kan. Wah ini dok, ngajakin berantem lagi nih. Yang namanya temen tinggal temen, gua mau orang usaha. Kalau misal kata gua setiap dagang temen datang gua bagi, guanya bangkrut. Ah, lu emang gua di kamar boleh nyepakin? Lah orang gua beli per kilo. Apa lu ikan udah pada busuk begitu lu? Ikan busuk dikasih ke temen. Atau jangan dibuka rahasia perusahaan itu mah PA. Tanya si Dodo no, si Dodo korbannya no. Woi, gua ngeliling sampai di Kalibaru lu. Kalau orang Kalibaru kedenger lu. Biarin mereka laku biar lu. Lau. Lu, Gua lu kan kawan gua. bukan. Makin nanya lagi lu. Lah pacar lu yang kemarin yang datang ke rumah gua kemana? Nggak dibawa. Mana lu? Itu yang bibirnya retak. Lo pacar gua bibir retak. Orang mah bu, bingung saya punya temen bu. Ya orang mah kan yang retak tanah. Lah masa retak bibir? Lah ngomong yang gak nyambung. Begitu saya assalamualaikum datang, saya mah senggenep. Yang namanya mah temen. Dianya rupanya nggak ada di belakang di sawah. Assalamualaikum, assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Lo ini gua ngomongnya begitu. Lah habis orang nggak nyambung, kalau yang sehat merata waalaikumsalam. Gua lagi di belakang Ya, itu. kalau di sininya misah, waalaikumsalam. Terus Ditanya, Pok, ada si Arjun? kata lu tuh. Kata gua. Iya. No, di belakang lagi ngepalin bebek. Lagi Orang ngapain? ngomongnya nih. Kalau kata orang sehat, normal lagi ngepalin bebek. Iya, kata dia. Kata dia, Dok, no di belakang bang. Si Arjun, kata dia. Ya. No di belakang lagi ngepalin bebek. Bebek, Ngepalin apa? bebek. Bebek. Nih. Bego lu. Lah punya pacar begitu masih dia antepin aja. Jahit sama jarum layar. Bego nih. Aduh dijahit bibir orang kagak bisa ngomong. Jadi sekali rapat begitu jadi satu. Udah enak aja mau gini. Ngempanin apa? Lah, bebek. Udah lah. Le, Ya, sampai gua ke rumah lu. dari tadi gua udah tahu lu sampai. Iya. Lalu ngomong-ngomongin segala gua. Lalu lu duluan ngomongin gua. Ngomongin di depan orang, ngomong di belakang. Lah kalau misal kata gua ngomong di belakang mau nggak kedengaran sama orang, PA. Iya, benar juga ya. Ngomong mau belak-belakan baik supaya kedengaran sama orang. Orang juga tahu, kalau tahu kali ngasih duit lu. Mulutnya. Ini begini, Ple. Bagaimana besok? Besok, pindah lagi besok. Iya tahu. Pengen tahu lu di mari aja lu. Ngapain lu? Lu datang ke rumah tangga gua. Ya. Kita seorang preman. Betul. Boleh dikatakan di pasar. Betul. Banyak orang belanja. Betul. Bawa duit banyak udah bagian kita. Betul. Ini hari, aku bang betul. Ini hari kita jangan lama. Maksud lu? Di rumah tangga gua lu. Lah gua belum ngopi, belum ngerokok di rumah lu. Bang. Oh. Cucunya tuh ngasih itu. Oh, boy. Bego, di mana-mana juga engkong ngasih cucu, bukan cucu yang ngasih engkong. Kalau Tolol nih. tahun 2023 cucu masih engkong. Iya kalau engkong yang mencari, kalau kagak. Lah emang ini lo lagi ngapain, Bego? Ah, iya, gua PA aja. Jadi gimana maksud lo? Ini hari berangkat. Kita berangkat ke rumah Bang Bose. Berangkat ke rumah Bang Bose. Sama. Oh, kapan hari? Ini hari. Ayo dah. Jalan. Ya, Gue intilin dari belakang. ngikutin Bego. Iya, gue ikutin. Buset ngintilin. Iya. Makasih dulu buat besan kita Miss Cici. Iya, ini hari berangkat kawal si Arjun sampai ke tempat Bang Bos. Berangkat. Serem amat ini. Perempuan rokok ah. Siapa dulu? Ya, Siapa yang tadi yang ngomongin gua tuh depan? Ngomongin apa? Itu pada ngomongin gua di depan. Nah, baru keluar datang gitu. Ngomongin apa emang? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan. Sembarangan aja. Si Bose yang mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Gua kepret lu sampai ke Paku Haji lu. Lumayan nggak berongkos. Orang banyak ini, Dok. Banyak nonton Leno. Yang nonton ada perawan ada. Ada. Janda ada janda. Oh, lebih banyak lagi. Nenek ada nenek. Paling banyak nenek-nenek mah. Gua nggak suka sama perawan sama janda. Sukanya? Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Woi, orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Apa yang diincer? Nenek-nenek. Bini gua 12 nenek-nenek mulu dong. Gua mah kalau sama perawan, sama janda, gua mah nggak mau dong. Maunya mah Baru kenal doang udah berangkat, Bang, ke Alfa. Bang, kita ke restoran. Nyium kagak, megang kagak, habis 2 juta mah. Waduh. Jadi, Apalagi sama biduan tuh. waduh. Yang namanya si Meng Meng. Udah habis 2 juta, megang kagak, nyium kagak. Gua makanya maunya gua sama nenek-nenek. Nenek-nenek mah dia mah nggak suka pakai sempak, dia mah kain doang. Diselimutin aja gua. Legit tuh, nenek-nenek mah legit. Legitnya kayak bagaimana? Lu pengen tahu legitnya nenek-nenek? Iya. Kalau ditekan ngelepot dicabut ngikutin. Mulur ya. Mulur. Kayak dodol ciledug. Kan bininya nenek-nenek mulu. Waduh, bukannya gua mau nggak pindah-pindah nenek-nenek gua. Kemarin gua lewat situ tuh malam aja jam 12. Iya. Ada orang gila montok masih demplon orang gila. Kata gua, ini orang gila demplon amat ini. Iya. Cakep amat ini, kata gua, orang demplon gila baru rupanya dong. Udah gua pandiin, gua entit aja gua dah. Ya, gua apa jadi buka rahasia di depan orang kok. Astagfirullahaladzim. Bener ke situnya. Gua buka rahasia gua tuh. Astagfirullahaladzim. Nggak tahu gua lagi kemaluan gua. Di depan hahe. Nggak tahu gua lagi malu gua terlepas omongan. Mana bini gua do sekarang mah tuh. Iya. Bisa nyanyi bini gua mah. Oh. Bini gua. Yang bekas cokek. Iya. Lagunya ngenakin bini gua yang baru nih nyanyinya. Nyanyi gimana nyanyinya? Aku tak mau Asik. Dikalau aku dimadu, pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Baru saja engkau lahir sudah mau bunting lagi. Baru lahir udah bunting lagi, getol amat gua. Bini gua pinter itu, cuman bayarannya cuma 10.000 juga. Ya baik, yang namanya si bos bakar harganya rampok begal nih orangnya. Baik ini hari sebelum kawan sampai kir pendapat bagaimana mesti. Baik, cukup, tunggu kawan. Nggak disangka temen gue ngentitnya jetu. Lu jangan ngemalin kawan, Jun. Aduh, Lu kan jagoan Jawa. Lah jago gua jawara. Buset, jalan kayak si Susi lu. Emang jalan gua kenapa lu? Jalan biar tegak, pasang dada jawara. Gua tegak tadi. Tegak kentut. Coba gua liatin jalan lu. Jalan kayak bebek entok. Lu contohin. Lu liatin. Gua liatin. PA nih enak. Lu bego. Usah gua dikatain PA. Begitu. Lu liatin jalan gua. Udah coba. Jalan jago nih. Aduh. Dasar, dok. Iya, bisa ngentitnya dasar emaknya cokek. Udah sampai rumahnya Bang Bose. Tempat persembunyian dia. Kita juga ikut di sini. Nah. Waduh. 2-3 aja itu nangkring. Sepatu, sepatu, sepatu. kira tetamu dong. Iya. Gua nungguin tetamu, apa dia bawa kopi, apa bawa rokok. Biasanya kalau tetamu datang bawa kopi sama bawa rokok. Kopi bener. Gua tungguin. Ini siapa tadi seorang? Gua lagi tunggu kawan gua si Kepe sama si Arjun. Lu tahu si Kepe? Iya. Yang bininya tetenya gede. Entah gua lo dia. Bininya kalau ngomong sama gua tuh bininya. Iya. Gua udah enak aja ngeliatnya. Kenapa tuh? Oh, dia orang buat tetenya gede. Iya. Kalau ngomong tetenya beda tali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kayak begitu. Ini lambat nih gua rasa ngumpet nih di tete bini. Dibacain. Sewot gua. Gua datang sore-sore belum gua datang. Kalau datang udah masih Arjun, gua patah-patahin dia. Suaranya mah kayak suara si Arjun nih. Mana bininya si Kepe sama kutang tete orang-orang 30, 42. Ada. Emang ada kutang tete 42 dong. Dibacain. Masa longgar. Longgar. Buset gua ke rumahnya. Molos tuh tete, molos pentilnya kayak jambu mede. Kayak apa? Melek. Mana hitam lagi. Aduh. Kepe sial bener tuh ini. Terus jarin semau dia ngomongin bini gua. Lah apa-apaan gua dengerin bini gua katanya teteknya gede. Tahu lu bini si Kepe yang pakai kutang tetenya gede. Nah, tukang gamblang sampai tahu no. Tukang gampang, PA jamblang. Nih gua curiga Jun. Iya masih bosek. Masa dia tahu? Nah kalau dia tahu kalau pentil tete bini gua gede. Lah gua yang lakinya nggak pernah tahu. Lah jangan-jangan nih. Jangan-jangan. Terus omongin bininya lah temen. Begitu-begitu gak wisit. Nah iya biar katanya Wisit, bininya tete itu bisa tahlil. Nah, kalau bini saya tetenya bisa tahlil, ya ustadz sama haji sama penghulu gawe apa? Masa tete bisa tahlil? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kan PA. Goblok. Muka udah gak kelihatan muka. Oh, sewot lu. Lu sih ngajak-ngajak gua kemari. Kembali kita ke kemarin. Gua marah Jun. Lu marah. Lu yang muda, lu jajal. Lu yang muda. Coba. Lu mundur dah. Gua mundur. Ya. Biarin Jun, liatin aja. Liatin, ntar gak mati malah gak. Ayo ya kayu mau muter balik tuh bang. Nih gua pukul. Lu sono anda. Ini andai kata kalau pimpinan jatuh sama gua bakal diangkat. Gua diangkat jadi pimpinan. Assalamualaikum bang. Salam. Tuh anak masuk ke rumah gua itu. Waduh. Hei. Keluar. Waduh. Perabotan gua dipakai semua dah. Dok, kayak pemain kuda lumping. Mana lu? Ayo kita kabur. Kabur kemana? Mana ini? Itu undangan Bang Bosep. Pakai mata kaca hitam. Gelap amat ini. Ya gelap orang mata-mata hitam lu pakai. Lu kalau begitu kayak pemain kuda lumping. Siapa lagi? Nah, anak siapa ini senewan ini? Anak siapa ini senewan begini ini? Siapa lagi? Aku lu yang ngebawa. Balikin. Nama Bang Bosnya lu bego. Bang, lihat Bang di bawah-bawah tuh Bang. Woi, kenapa gue yang jadi sasaran, Jun? Lu kan yang masuk. Mati. Barang Bang Bosnya di bawah-bawah lu. Hei, lu ngomong jangan sembarangan. Kok barang Bung Bosnya dibawa-bawa? Barang Bung Bosnya dibawa, emang gua bawa. Masa gua tinggal di rumah, barang gua ada yang ngambil. Barang Bang Bosnya dibelebet tadi gua lihat. Barang gua dibawa-bawa, ya gua bawa kalau gua tinggal diambil, bang. Kuat bawa barang Bang Bosep. Najis gua ngeliat muka dia bener. Coba bawa barang tukang kromong, kuat sohor. Gua dinajis-najisin. Apa yang ngeliatin gua lu? Ngeliatin gua pelatot-pelotot dasar bego lu. Pan gua dibego-begoin. Pimpinan tolol, pimpinan PA lu. Mati nggak mau lu. Buset. Boleh kayak yang lain tolol-tololin. Nah itu kan babak. Nih Bu, nih. Akibat bikin anak malam takbiran nih. Orang-orang pada tahlil malam pada takbiran, malam takbiran, saya mau mamanya Jadi begini senewan ini Bu nih. Ngomong sekarang udah macet-macet. Orang kalau ngomong udah macet-macet pertanda mau stroke begitu. Gua baru sembuh stroke nih kemarin, pulang main dari Pisangan, bener-beneran bukan bohong-bohongan. Debekem. Kalau kata orang debekem. Bekam. Oh iya bekam. Debekam. Gua stroke kebeneran bukan bohong-bohongan. Ini dikeluarin darah. Tanggung mati aturan. Tuh Bu, kalau anak senewan begitu, bukan nggak doa ke orang tua, mati. Lu nyiksa lu, di dunia udah nyiksa. Lah siapa yang mau ngawinin lu kalau gua mati, siapa yang ngawinin lu? Siapa yang ngawinin gua? Enak lu emak lu mah. Dia mau orang bekas cokek. Dia mau kawin lagi sama orang Tinggal gua di kuburan. Emang bekas cokek. Cokek. Gua dapetnya di perapatan itu dia, nungguin mobil. Kalau dia mati, tahlilan 3 hari. Buset. 7. Ngapain 7 hari lo? 7 hari anak kecilnya 3 hari. Woi, atau di dunia udah nyiksa gua, masa mau mati mau nyiksa gua? Kurang ajar amat dia. Lu kan anaknya wajar, wajib ngurusin orang tua. Keadaan lebaran, cium kaki gua apa lu? Masa bapak lu cium kaki lu kan PA. Woi, dosanya banyakkan dia, bego. Udah siapin, tinggal dikit lagi mati masih main lenong. Nih kalau mati gua mah nggak mau nerusin lenong. Orang rajin dok aja juga sholatnya. Waduh. Itu yang gua alami tuh nih anaknya sholat rajin dok. Rajin. Iya. Sholat Jumat. Orang yang mau kotor. Pak sholat Jumat jangan pakai tinggalan. Iya. Lah hari Kamis sudah datang. Dua sila di masjid. Saking rajinnya ya. Iya. Mending kalau kayak orang-orang mah. Iya kan? La ilaha illallah. Dia enggak duit, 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 duit. Gak dapet duit, gak dapet duit. Tahlilan duit, duit. Atau yang namanya sholat Jumat datangnya harus hari Jumat. Atau masa hari Kamis lu datang? Bego nih, nggak pernah ngaji sih lu berdua lu, udah sama tolol lu. Woi, ingat hari siapa yang sholat Jumat datang pertama, pahalanya gede. Gua datang pertama dari hari Kamis, biar pahala gua gede. Gede. Ya, gua sih pada Tapi imamnya sama Bilal sama khotbah belum pada datang, weh. Mana ada si Keprek? Gua tabok itu si Keprek tuh. Gua sewot aja. Kamu nanya, bertanya-tanya. Gua sewot sama. Bini tete gede. Si Keprek rupanya. Buset, mukanya kayak Mr. Bean. Bangun loh. Bangun. Aduh. Ini lu ngambilin utang tete di jemuran orang sini. Udah, cepat sini. Dulu, aku naik kancing. Cepek. Iya 1.000 cepek, kalau nggak ada 1.000 belum jadi cepek. Ini begini, lu gua tunggu dari tadi. Dulu. Maksud gua, pekerjaan kita adalah preman Simpang 4. Ada bonan. Sekarang uang lu udah nggak ada di rumah, kopi udah nggak ada di rumah. Kita berangkat ke kota Inari. Emang persiapan udah habis, Pak? Habis. Ya kan tahu sendiri kita bertiga. Jawara sebagai dan juga jago bonan. Nah, apabila yang perlu sama kita, duitnya banyak, seimbang dengan bayaran kita, kita kerjain. Nah, apa waktu kita berangkat? Sekarang, ayo. Terus, baik, iring saya punya kawan. Ayo. Liatin gua loh. Ngomong. Emang. Gua tahu dari kaki. Oh, susah, bisa, bisa. Jagoan. Iya. Suara, jagoan. Siapa yang ngerap rumah gua nih? Eh, Masa jagoan rumahnya atap? Gua tendangin di rumahnya. Siapa itu? Dia kira gua bebek memerik kali. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh. Sulawesi Mandar Rita. Bini mampus, Iya. mertua modar, Mertua mati, yang siapa namanya ya? Nenek pecek. Tukang opak bukan dia mah? Tukang obat juga kaya. Bandanya di wetan sebau, Sebau, di kulon sebau, mau di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Iya. Pada gua buat. Matinya sakit apa itu? Mertua gua, Iya. gara-garanya mah sedikit lagi ngegoreng tempe. Goreng tempe pakai mati. Pali tuh. Iya pali, oh iya pali. Ah. Buat ntar ngeganti minyak goreng tempe. Makasih pali. Waduh, orang udah tua mah jorok. Itu Nggak nggak tahu goreng tempe pakai aja. apa. Nggak goreng tempe aja pakai mati itu. Begitu ngegoreng kaji kutangnya yang atas putus. Oh iya. Terus saya tetenya kecebur di penggorengan. Mateng. Apa rasa kandang ayam? Itu bini Bini gua cakep, mati. Kan kakinya rada pedok. Ini kakinya pedok diceritain. Begitu lagi hidupnya ya gua pulang adu ayam nangis. Oh, nangis. Nubruk kaki gua serepet, gua cabut golok. Itu nangisnya Gua bagaimana? jagoan. Nangisnya bagaimana? Aja. Bini Iya. pulang adu ayam, bini Nangis, nubruk kaki gua. Nangisnya bagaimana? Aja. Bagaimana? Nggak kedengeran. Nggak lama lagi ya. Iya. Namanya bini gua. Iya. Kenapa lo? Orang-orang bang dapat karcis katanya buat nukarin kompor. BLT. BLT dari RT. Iya. Lo, saya nggak dapet. Iya. Waduh. Masa iya bini jagoan nggak dapet BLT? Iya. Gimana itu RT? Nggak lama lagi RT-nya liwat. Wah, beneran. Begitu gua lagi ribut ya RT-nya liwat, gua pelototin tuh RT. Oh, takut dia. Iya. Tuh, Keringetnya pepek kayak jagung. Iya, takut dia. Jagoan gua. Dikasih. RT ngasih gua karcis, yang satu gua kantongin, yang satu gua jual sama tukang mie cepet sama laku. Bini gua begitu dapat karcis ya, Iya. lari ke kecamatan. Waduh. Waduh. Orang-orang mah diantri. Iya. Bini gua mah enggak. Malah nggak pakai celana dalam lah. Begitu naik di bak truk rupanya ya, Iya. diinjak meleset, jatuh ke tabung aja. Oh, jatuh. Tentang lagi jatuh. Waduh. Nggak lama lagi gendul yang 3 kilo jatuh. Ketiba. Ketiban tete bini gua. Ayo. Atau meletus. Moncrot dong. Mati. Mati. Udah kakinya pedok mah iya gue inget. Iya. Ada lagi yang pakai ingetan siang hariku dengan malam. Apa itu? Pentil tetenya ke jempol kaki. Waduh. Kayak gitu juga apa punya anak satu. Ah, dapat anak ya? Iya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana itu? Lu mana tahu ke Pondok Kelo Raja Keder lu. Soalnya di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ambil S3. Enggak dagang es. Kang cendol kali. Cakep anak gua. Oh iya. Kemarin ada yang lancong bawa sepeda, gua injek-injek sepeda. Siapa itu berani-berani bener bos Nggak sepeda? tahu, matanya rada kiep sih. Masa iya anak jagoan lancong matanya rada kiep? Itu ngomong-ngomong anak namanya siapa ya? Anak gua? Iya. Namanya si Rokia. Aduh. Ada juga. juga tetangga saya Rokia suka ganti baju depan panggung. Tahu itu anak barang masih mentah dimakan. Masa anak kurang bapak. Kenapa begitu? Nong Rokia. Bener. Udah jangan nangis aja, emak yang udah mati jangan ditangisin. Ini lahir di Romokor. Ngapain di dalam? Nong mau masak, Pak, tapi berasnya habis. Beras habis. Iya, Pak. Lu ngutang di warung. Ntar kalau nggak dikasih warungnya gue dupakin. Yang kemarin aja belum dibayar, nggak boleh, Pak. Belum dibayar. Belum. Ngutang lagi. Anak jagoan mah biasanya mukanya muka tembok. Sama malu rada berani. Dibacain ya. Kenapa lo? Udah jangan nangis ya, Nong. Pak, tadi Nong sekolah suruh pulang. Kenapa nggak kebagian bangku? Nong belum bayaran, Pak. Belum bayaran. Nong malu. Anak jagoan mah nggak bayaran. Lah bayaran lah. Jangan dong baru buru-buruin sekolahnya. Jadi belum bayaran. Belum, Pak. Guru lu laki perempuan dong. Perempuan, Pak, namanya Ibu Lilis. Oh, nyeng. Iya. Emang Bapak kenal? Dong pantat yang gede kakinya kecil. Nong 3 bulan, Pak. Gua kenal sama Ibu Lilis gua pantatnya gede, emang kakinya kecil. Oh, Ibu Lilis itu? Iya. Yang palanya ada tiga. Bilangin nama ibu guru. Iya, Pak. Ntar bulan 3 dibayar. Tuh, tenang Januari, Neng. Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu. Iya. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret. Maret bulan 3. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Sekolah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Iya. Saya numpuk-numpuk juga nggak ada. Hah? Besok, Pak, kalau Bapak punya duit bikin kamar lah. Emang kenapa? Ah, Bapak mah kalau tidur salah nyabak mulu. Ya ilah, gua berbalik ngulet, kecabak lembek sih. Emang lembek. Lembek tangan gua, pakai gua cuci sama sabun Daia. Bagaimana tuh? Pakailah Daia, lupakan yang lain. Perasaan saya mah keras. Anak gua udah gede masih ngompol aja, Dok. Lah, ngompol aja udah gede. Gede ini. Orang masaratin pakai Kemarin. kampung banyak. Kemarin juga tikar sampai kanyut. Salah. Udah anak aja sama nenek-nenek. Iya. Nih kalau anak kompol aja obatnya apa? Iya. Kunyit apa kapur, kata dia capung. Nah, bener itu bener. Bener, syarat kampung itu. Gua udah bawa sesapu ke sawah. Iya. Itu capung yang kecil kagak, yang gede ketemu. Oh, capung bapak kali. Iya, yang matanya kayak jengkol. Gua bawa pulang. Iya. Gua suruh gigit pusar anak gua. Iya bener. Nggak mau tuh Lah, capung. kenapa? Dia maunya gigitnya di bawah pusar. Pak, udahlah, Nong sekolahnya berhenti lah. Habis Kenapa? Nong malu lah. Kenapa lu sekolah berhenti? Udah, Nong mau jadi biduan aja lah. Nah, bener itu. Jadi biduan. Duitnya banyak, Pak. Ih, najis. Loh, Cuan-cuannya banyak. emang kenapa begitu? Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Apa, Pak? Apaan biduan lah duit aki-aki udah mau mampus diambil. Tetangga gua no demen biduan bebeknya 600 habis. Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem pagarnya apa pada jeblak. Jangan jadi biduan. Terus jadi apa, Pak? Biduan mah cakep juga mukanya, hatinya kayak biji kedongdong. Rata-rata. Mana pacarnya banyak. Yang ono merengut, yang ini merengut, tinggal gua di tengah misain. Gak ada. Timbang kebagian ya singkong. Jangan jadi mendingan lu jadi dongdot. Nah, Emang bedanya apa, Pak? Cocok Biduan sama nih. dongdot. Kalau biduan lagi soek mulut atas. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. oh, benar. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mau mati, barang gua tanya mah kenapa lu nengeuna. Kata mah orang Bogor itu. Oh, orang Bogor ya. Udah jangan jadi biduan jangan, gua nggak demen. Iya, Pak. Kalau gua jadi biduan, ah gua nggak kasih. Belum mari. Sini, Pak. Belajarin ilmu. Ilmu apa, Pak? Pukul. Ilmu pukul, Pak. Lah mau diajarin apa ini? Gua ajarin pukul. Lah perempuan kan. Perempuan sama laki sama aja. Melotot mata lu, melotot. Iya, Pak. Liatin tuh, Neng, liatin. Melotot mata lu. Iya, Pak, ini melotot. Iya, cantik. Lu lihat jurus Baba. Baba boleh kata belajar jurus nong 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Apa gurih itu, mah? Lain uduk sama nasi mah. Iya. Gurih. Iya. Oh. Coba, ayo jalanin. Iya. Ayo jalanin. Loh, Satu lagi, Pak. Sebelah lagi. deh. Lu pantat pakai lenting. Habis gimana, Pak? Hati gua bedet, det aja enggak. Ini lo kemana kedet-detan aja? Dasar kata gua emaknya donglot. Jurus nggak boleh ngentin. Salah, Pak. Itu bisa membangunkan bulu roma. Asik. Coba lihat. Ya. Stop. Ketawa diajarin orang kedua, ketawa sendiri. Tangan lu pada keriting. Emang lu sembedong lu pakai keras. Tuh. Kemarin dong makan jengkol, Pak. Malah tadi habis piring. Tarik. Coba yang kiri. Tangan bener tapi kaki kurang lebar. Wah. Lebarin, Pak. Boleh coba lebarin. Ntar pacar dong cemburu, Pak. Nggak apa-apa dilebarin sama bapak sih. Dikit aja ya, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Ada barang terlarang. Dikit aja, Pak. Satu, dua, tiga. Kenapa itu? Lu kampret, ini lo ada kampret di situ. Bau kampret kebakar. Emang ada kampret di situ? Iya. Begini Rokia. Iya, Pak. Bapak ini kerja di rumahnya Sudagar Mardani. Iya, Pak. Dia orang kaya. Dulu waktu bininya yang tua hidup, Baba uang makan ada, uang rokok ada tiap minggu. Tapi selama dia kawin baru, pelit bininya. Istri barunya, Pak. Iya. Baba mau kerja dulu ya, Nong. Nong sama siapa di rumah, Pak? Lo dewek pun ada ayam baba yang telondor. Nong tinggalin duit aja buat jajan, Pak. Kemarin lo udah kasih 70. Habis, Pak. Anak boros nih kayak makolotnya nih. Orang tua mah sayang sama anak. Gua kalau nggak sayang sama anak, Pak. Ini nggak laku, Pak. 50 itu. Udah masuk dalam. Ya udah, Pak. Jangan lama-lama, Pak ya. Jajannya 2000 2000. Belinya tahu bulat. Ya udah. Hati-hati, Pak ya. Anak gua tua di dalam perut ini. Guntingan 12 bulan itu anak. Kata gua mau udah nggak keluar dalam perut, belum keluar. Gua sayang banyak mati dari umur 6 bulan. Iya, Bang. Gua takut dia ngayap, gua kunci rumah gua. Kunci-kunci dah. Keceper. Jauh banget. Berangkat kerja.